اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 60-нчы дарс. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан Гъазватул Гьудайбия, Гьудайбият гъазаватны гьакъындан. Гьудайбит ат къоюлгъаны бугъар, неге тюгюл эсе, Маккагъа ювукъ ерде 15 километр къалып, шо арада болгъан гъазават. Нечик болгъан? Кёп уллу хабары бар муну. Кёп уллу маъналар бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асил къылыкъларына ва бизге, яшавубузгъа нечик юрюме тарыкъгъа уьлгю бар. Бу ишни болгъан кюю булай. رأى عليه الصلاة والسلام في نومه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн тюш гёрген. أنه دخل هو وأصحابه المسجد الحرام. Оьзю де ва оьзюню асгьабалары да Каъбагъа гьажи къылма барып, آمنين, арив парахат, дав ёкъ, башларында юрюп бирлери, бирлери башларыны тюклерин къысгъартып. Гьасили, себеби нечикдир? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Маккадан къувалагъанлы, чыгъаргъанлы 10 йыллар гетген. Озокъда, оьзлер тургъан ерге гьашыкъ болгъан, сагъынгъан булар. О тюшде гёрген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тюшю герти, Аллагьдан бола, олагъа шайтан тюшлер гёрюнмей. Бек къуванып, бу тюшден сююнюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бусурманлагъа буюра: «Онгарылыгъыз, умра къылма барабыз», — деп, Зилкъиъда айда. Хасокъда гьали биз де гьали шу Зилкъиъда айдабыз гьали, гьажгъа онгарылагъан ай. واستنفر الأعراب. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам нечик де Каъбагъа гьажи къылма барагъан заманда, янгыз бусурманлар булан бармайын, дагъы да Мадинаны эки къырыйындагъы араплардан да, олагъа да хабар билдирген, бирче умра гьажи къылма барайыкъ деп. Тек эки къырыйындагъы араплар булагъа къошулма сюймеген. Неге тюгюл эсе, олар ойлашгъан, Аллагьны элчиси де, муъминлер де онда барса, олар къайтарып сав кюйде къайтмажакъ деп. Неге тюгюл эсе, умра гьажгъа къылма барагъанлар давгъа онгарылып, оружие алып барып болмай, бармай, къыйышмай. Дагъы онда олай барса, дав болуп къалса, о капирлер буланы барын да оьлтюрежек. Лучше биз къошулмай къалайыкъ деп, олар къошулмай къала. Оьзлер узру да гелтире, Пайхаммаргъа айта: «شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا». Бизин кёп савдюгерлерибиз де бар, яшларыбыз да, семьяларыбыз да бар. Биз саялы да Аллагьдан гечмекни тилеп къоярсыз деп, шолай узрулар да гелтирип, къошулмай къала. فخرج عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю булан бар мугьажирлер булан, ансарлар булан, Маккадан къувалап чыгъарылгъан асгьабалары да булан къошулуп, дагъы да Мадинада турагъан бусурман болгъанларын да алып, оланы санаву 1500 адам чыгъа гьажи къылма ёлгъа. Ва Мадинагъа къаравул этме сала оьзюню орнундан Умма Мактумну уланын. Оьзю булан бирче Умма Саламат деген къатынын да ала. Оьзю булан бирче къурбан соймагъа маллар да ала. Неге тюгюл эсе, шогъар ёлда ёлукъгъан адамлар да ва Маккада хабар етишсе де, оьзю дав этме гелмейгенин билсин деп. Шо малланы гёрсе, гьа, таза гьажи къылмагъа геле шулар, дав сюймей деп. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю булан бирче ва асгьабалары да давгъа гьажатлы затны алмагъан, биргине-бир къылычны тюгюл эсе, шо къылыч да оьзюню къабында. Шо къылычны давгъа чыгъарып барамыса, шолай бармагъан. Нечик де не бола къалса деген затгъа гёре алгъан. لأن الرسول, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам рази болмагъан къылычны чыгъаргъан кюйде умра гьажгъа бармагъа. Сонг асгерин де гьайдап юрюп бара Гъусфан деген ерге. О ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёз къаратмагъа алгъа йиберген адамы геле, айта булагъа: «أن قريشا, о Маккадагъы Къурайш эшитген сиз гелегенигизни, ва бариси де жыйылгъан бир мнениеге, сизин Маккагъа гирме къоймажакъгъа деген. Усфан деп айтагъан ер Маккагъа етишмеге 85 километр, 82 километр къалып турагъан ерге ерли геле алдына буланы оьзлени йиберген адамы. Ва булагъа айта о къарамай йиберген адамы, Халид бин Валидни онгаргъан Маккадагъылар, 200 атлыгъа да миндирип, ай, давгъа онгарып, сизин алдыгъызгъа чыкъмагъа, сизин Маккагъа гирмеге къоймажакъгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ону эшитген заманда ахтара: «Бармы бизин арабызда ёлну Маккагъа барагъан башгъа ёл тутуп къоймагъа? Шо бизин алдыбызгъа гелегенлер бизин къаршы чыгъып токътатып болмайгъан кюйде». Аслам деген тайпадан бир гиши айта: «Ана, я Расулаллагь, мен билемен башгъа ёлланы», — деп, бир яман, яман ёллардан ёл салып булар, гьасили, Маккагъа ювукъ бола. 15 километр аралыкъ къала Маккагъа етишмеге. Гьали 82-ден кёп ювукъ болду. Халид бин Валид, бу бусурман болгъунча вакътиси, бу гёрген заманда, бусурманлар этген затны билген заманда, башгъа ёл салгъанын, Къурайышгъа къайтып, олагъа хабар бере: «Мен Мугьаммадгъа ёл болмадым, олар башгъа ёлдан гетди», — деп. ولما كان عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, بثنية المرار, шо Гьудайбият, шо дав болгъан, шо токътагъан ер, шогъар айта Саниятул Мурар деп. Шо ерге етишген заманда, بركت ناقته, тюеси тобукъларындан ерге олтуруп къалгъан. فزجروها, баягъы тюени къувалама айлангъан, тургъузма айлангъан, فلم تقم, дей, о тюе турмагъан еринден, тербенмеген. فقالوا, онда арасында бирлери айтгъан: خلعت القصواء, тюени аты Къасва болгъан, о Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тюеси. Гьали бу чё-то бир, гьали айтгъанны этме сюймейген болуп тура деп, шолай сёйлеген. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бу тюе, олай хасияты ёкъ муну яман», — деген. Айтгъанны этме сюймейген хасияты ёкъ. Тек муну еринде токътатды, сакълады филни, слонну сакълагъан Аллагь деп айтды дей. Филни, Каабаны бузма сююп гелген заманында, Пайхаммар тувгъан йыл, Абрагьа деген адам о пилни Каабагъа багъып гьайдай эди, пил еринден тербенмей олтуруп къалгъан эди. Буруп башын бириси якъгъа багъып гьайдай эди, пил туруп чаба эди. Аллагь шону, шо пилге внушать этип, бармагъа токътатды, бармайгъан кюйде. Шолай тюени де токътатды. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей гьали бу ерде: «Мен ант этемен, мени жаным оьзюню къолундагъы Аллагь булан. Шо Къурайш мирный, гьеч затгъа мени чакъырмас, оьзюнде Аллагьу Тааланы шу сыйлы айларын гьюрматы юрюлеген кюйде, шу Каабаны гьюрматы юрюлеген кюйде, мен шо бары да затгъа шолагъа жавап беремен», — деген. Шончакъы да уступкагъа барарман, рази боларман деген. مع أن المسلمين, амма болса да бусурманлар къоркъуп тюгюл уступкагъа барагъаны. Эгер шо гюн шо душманлар булан, капирлер булан дав этген буса, оьтер эди деп айта. Шончакъы да уже бусурманлар гюч алгъан, дав этме сюйсе, дав этип де бола. Валакин тек Аллагьу Таала шо ерде оьзю билеген гьикматгъа гёре, бусурманлар да, бусурманланы къолу да тиймеди капирлеге, капирлени къолу да тиймеди бусурмангъа. Аллагьу Таала шо гюн шо ерде Каабаны гьюрматын сакълады, даим абадгъа шо Кааба любой заманда да бусурманлагъа, дюньяны къайсы ягъындан гелген заманда да къардашлыкъны юрютеген ер болсун, давлукъ, дав, къалмагъар болагъан ер болмасын деп, шолай Аллагьу Тааланы гьикматы булан шолай сакълады. ثم أمرهم عليه الصلاة والسلام, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буюрду шо ерде асгьабалагъа: «Гьудайбият деген ерни, шо тавну бир тюбюне тюшюгюз, шо ерге барып жыйылыгъыз», — деп. وهناك جاء بديل بن ورقاء. Гьали бу ерде башланды. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды чы, не затгъа чакъырса шолар, яхшы затгъа, Каабаны гьюрматлайгъан, мен шогъар баражакъман деп. Гьали капирлер де къоймажакъбыз деп, олар да тургъан, барма сююп, булар да токътагъан. Гьали ахыры не бола шу хабарны, иншааллагь, гелеген дарс охужакъбыз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.